Cek, cek.
Hurian itu hatta horas madi ita salhutna dihamu nama dohoti parminggunon melalui channel streaming manang YouTube totok ma hita majaga hahi pason ni pamatang ta adorang sotapuka parminggota perjulma hita martangiang na hohom di bagasan rohat tabi. Amin. Maret de Maita sian bukuet de nomor 24 ayat sada dohot 2 di ayat 2 jongjong Mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon, amin. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, idama, au, apalau sadiri uso-uso sugut di biru-birukku, jala luluakku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan naga nupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-birukku sogut. Haleluya. Martangiang Mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, naso marmula naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasesan ni dosa, hati goran dohot hanguluan sa leleng ni leleng na dihami, asima roham lehon may dihami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite toddim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangujunat tuhami, say pahot marohanami, asa tung persia hami dihatam dohot di bagabagam, asa jupak kami hasonangan saliling nililing na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Maredehita sian bukwede nomor 210 sada ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata patik di mingguta sadarion sian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasanga pemudo na torasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho dia do lapatan ni oddo ikot dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di bana asa unang lea rohatta mida na torasta dohot mida akarajatta ro diakka na tua-tua dang jadi paro tarimos nasida ikot patuddo hita jalaikon holong rohatta tu nasida siuluan do nasida jala sisubuto do rohana ido sahatna atong rap mangidoguku mahita tutuhata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 122 ayat 3 laos jongjong mahita. Tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Pujo hami dogwarmu nabadiai, ala natargugut hami marningot dosanami. Say marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejolma ala ni hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami asi roham dihami saya patok tong madihami roha hamola teot tuho oto di porbadia pangapul di namarsa roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha sayunang tulak kami. Saya tangihon mahami ho ale debata ama anak do todi parbadia. Amin.
Tabi maha tabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ay danga dong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian. Marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredde hitasian bukwede nomor 177 ayat 2. Tabigay mahata ni debata turpu ni minggutta sa darion. Ima siyan 2 Korin 2 ayat 7 sahat tu ayat 15. Tajahama marsoris-sorin. Alay songon hasurunga muna di nasaluhut, dihaporsyaon, dihata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pagkaholongi muna dihami, naing songonima hasurunga muna nang diulaon asin ni rohaon. Dada songon paksa hataki, naing ujioku do tahe sitong ni holong ni rohamuna, tumibakon pakaburjuhon ni akadongan. Ay di boto hamudo asini rohani tu hatta Yesus Kristus nama morahian gabe pugus alani hamu asa gabe mamora hamu hinorhon ni pugus nai. Odo turgas sianahu napatut doi di hamu ay hamu jumolo hian siana taoni upukka nang napatu pahon nang natumahi. Asa patulus hamuman nuaeng nang napatupahon. Asa songon rikot ni roha laho tumahi, songonima napatupahon, hobartu nadapot. Ay molo adong rikot ni roha, halasonot todo nadapot, datung salpu sian nadapot. Ay dada naing hapursuhod di hamu, hasonangan niya didongan, naing masipadusam ma niyan. Anggo saonari, ditomu-tomu nalobi na dihamuma nahurang dinasida. Asa ditomu-tomu nang nalobi na dinasida nahurang dihamu. Asa gabedos. Rapak mahita di ayat parpudi. Hombar tunatar surat, si peop na gudang, dang marlobi-lobi, jala si peop na otik, dang hurangan. Ima sahat na, martua doa kana tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Maret de mahita sian bukwede nomor 716 ayat 3 laos jongjong mahita.
hatidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dong atas ha porsiau di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumapalangit do tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya to di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na soras suda. Amin. Tabi gema titing di huriata. Tabi gema titing di huriata di bagasan mingguon. Sada guarni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung trinitatis. Do topik parha marenggion di bagasan holong paduahon dakdanak na sorang. Nah di hari Selasa 22 Juni 2021 di babat sabah saun tuata do sada dakdanak boru di tonga-tonga di keluarga don di Panjaitan Erna Boru Sitorus, alamat Jalan Bangkaraya nomor 1 RT 3 RW 1 Pela Mampang Prapatan sia sektor sada kipas dok dakdanak suang songoni nang natorasna patuluhon kegiatan beribadah di gereja. Pembartu Surat Edaran Menteri Agama RI nomor 13 tahun 2021, Instruksi Gubernur nomor 759 tahun 2021, Surat Pengembaraan Preses nomor 296 2021, Pesan Pastoral PGI dohot hasil sermon parado di hari Jumat 25 Juni 2021, ima teringut tu ibadah minggu alani disepakati mamuka sadarion minggu 27 Juni 2021 dohot minggu 4 Juli 2021 par mingguan dipatupa secara online melalui channel YouTube HKBP Mampang Prapatan, Bahasa Indonesia pukul 7 WIB dan Bahasa Batak pukul 30 WIB. Paupaton pilihan tujolo sadarion minggu 27 Juni 2021 naing patupauta do pilihan tu haperluan ulaun hatopan HKBP di hari Minggu 4 Juli 2021 naing patupauta do pilihan tu haperluan pesta gutulon 2021. Persembahan dapat dikirim melalui rekening mandiri HKBP Mampang Perapatan. Palimahon, Cermon Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin 28 Juni 2021 pukul 10 WIB naing dipatupa do sermon pelayan penuh waktu Distrik 8 DKI Marhite virtual. Konopon pemberdayaan digital di hari Senin 28 Juni 2021 pukul 8 WIB naing patupaon do kegiatan pemberdayaan digital HKBP Marhite virtual yang diikuti oleh Sekretaris Surya. Papituhon pemberkatan nikah titingna perjolo naing manjalo paso-paso para bagason mah Nixon Hapotahan Sirait anak niamata Gabriel Sirait tubuni nang dinar Borus Torus ruas nihuria KBP Mampang Prapatan dohot urus mini Borus Simorangkir boru niamata Arbona Simorangkir almarhum tubuni nang Kimoria Borusiahan ruas Surya KBP Sekupang pamas-masuhan di hari Sabtu 10 Juli 2021 di HKBP Sekupang tuata nama suasu launi pawaluhon pertengahan sektor di hari Selasa 29 Juni 2021 masuk pukul 10 sia 30 waktu pauta do pertengahan sektor mahite Zoom meeting dengan meeting ID walu tulu kosong sada tulu walu 57 di sektor 2 di keluarga Situ Agustinus Majutak Burtambunan
dan keluarga Situa Paul Manalu Borus Mayuntak. Pasiahon patanakon hatani bata menang PHD. Di hari Kamis 1 Juli 2021 pukul 10 WIB neng patu paundo PHD perempuan misosohoma tusude perempuan asaria mamandohoti PHD. Di hari Sabtu 3 Juli 2021 pukul 10 WIB neng patu paundo PHD remaja misosohoma tusude remaja asaria mamandohoti PHD. Penerangan kitab PA dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 010 sada pasada 385. Pasapuluhon pesta gotilon. Ganuk tahun dosa tapatu pa pesta gotilon. Pesta puncak gotilon nang patu-patu tapatupa di hari Minggu 12 September 2021 do tema nasa nagiot mahyuton nahu di sodahon madirina itu masih lang natu ibanai yuton maahu Markus Walu ayat 34b. Rap mahita menupahi di pesta gotilon jala taida maruman kegiatan dohot patikian nadiho harotas acara nadong dihita. Hari tanggal Minggu 27 Juni sektor 4, Minggu 8 Agustus Ina dan Deborah, Minggu 4 Juli 2021 sektor 5, Minggu 15 Agustus 2021 NHKBP, Minggu 10 Sada Juli sektor Sada, Minggu 2 Agustus 2021 sekolah Minggu, Minggu 25 Juli 2021 sektor 2, Minggu 5 September 2021 RHKBP. Ucapan terima kasih di Jalur Huriata Dosada Unit AC LG Bagasni Pandita Fungsional Parado dohot luas ni Huria Pasaton Moliate tu keluarga As Tanggang Borusi Otang. Tuhan Yesus memberkati. Berita jumologon modik nunga jumolo marujung ngolu amanata haolongi Dr. Frederick Washington Panjaitan Opunatan Ben Lambok Doli hari 27 Juni 2021 jam 00.50 umur 80 tahun di Rumah Sakit Brawijaya. Tapatupado acara parmingguat di RSPAD Gatusbroto pukul 10.06 WIB. Pesan surat pusat AKBP. Nomor sada 0 siatulu L10 walu onom 2021 hal laporan bulan Juli dana pensiun AKBP. Lampiran rincian pemasukan dari distrik ke kantor pusat AKBP. Kepada yang terhormat seluruh warga Majelis Gereja HKBP, pimpinan jemaat di tempat. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang menyertai saudara-saudari. Menyusul surat kami tanggal 25 Mei 2021, nomor 92/2021, tentang laporan bulan Mei penggalangan dana pensiun HKBP. Untuk menyelesaikan hutang HKBP ke dana pensiun HKBP melalui gerakan Rp1.000 per hari dan bentuk lain, persembahan syukur dan malam dana. Di sini kami kirimkan kepada kita semua pemberitahuan tentang uang yang masuk dan uang yang keluar dari kantor pusat terkait dengan dana pensiun per 23 Juni 2021. Pemasukan terjuluk ke rekening normal dana pensiun HKBP yaitu 4 rekening yang sudah ada, BNI, BRI, Mandiri, Iris, ID, Sada 02, Sada 0622 Sia 1630. Sampai tanggal 23 Juni 2021 banyak 14.270.221.311. Kedua, ke rekening khusus pemerhati kasih HKBP sampai tanggal 23 Juni 2021 sebanyak 57.340.940.093 rupiah. Total 14 miliar ditambah 57 miliar 71 miliar 627.161.404 rupiah. Pengeluaran pembayaran ke dana pensiun HKBP di Medan pada akhir Mei 2021 sebanyak 66,5 miliar. Kedua, pembayaran ke dana pensiun HKBP pada tanggal 23 Juni 2021 5,3 miliar, total 71,8 miliar.
Dari penjelasan di atas kita dapat melihat bahwa sumber pemasukan dari pemerhati kasih HKBP yang membantu gereja kita, HKBP sejumlah 57,35 miliar, jauh lebih banyak pemasukan dari gereja kita sendiri melalui gerakan Rp1.000 per hari dan usaha lain, jumlahnya 14 miliar, 27. Karena itu untuk memperlihatkan kesatuan kita gereja HKBP dalam melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP, yaitu 72,2 miliar lagi. Dengan segala kerendahan hati kami pengurus HKBP kembali menghimbau dan meminta agar segenap warga HKBP yang dipimpin oleh Pendeta Sot di setiap tempat untuk bergiat dalam menjalankan gerakan Rp1.000 per hari dalam bentuk usaha dan yang lain. Sukacita dan harapan kita bersama apabila seluruh jemaat HKBP dapat menunjukkan partisipasinya semampu mungkin karena ini sangat berharga di hadapan Tuhan. Perlu kami tambahkan bahwa setelah kita membayar 54,3 miliar ke dana pensiun, maka Majelis Pekerja Sinode dalam rapat yang dilakukan secara virtual pada tanggal 15 Juni 2021 telah memutuskan mutasi sistem pensiun dari program pensiun manfaat pasti atau PPMP ke program pensiun iuran pasti PPIP. Dalam rapat telah ditetapkan kita beralih dari pensiun di Medan ke program pensiun iuran pasti yang dikelola dana pensiun lembaga keuangan DPLK. Pada waktu yang akan datang kita akan memilih dan menentukan program pensiun DPLK setelah melalui penelitian yang jelas guna mengetahui kualitas yang terbaik. Seluruh langkah-langkah penetapan DPLK yang baik akan kita lakukan dengan sebaik-baiknya berdasarkan undang-undang agar peserta dana pensiun dapat memperoleh manfaat yang lebih baik. Yang jelas bahwa setelah kita berada dari PPIP, DPLK, masalah dana pensiun yang selalu muncul seperti yang kita alami selama ini akan berakhir. Kita puji Tuhan karena rahmat-Nya memampukan dan memberi berkat-Nya kepada kita dan seluruh sahabat HKBP dalam menyelesaikan masalah dana pensiun. Marilah kita lanjutkan dengan sungguh-sungguh program gerakan Rp1.000 per hari agar kita dapat lebih cepat menyelesaikan kewajiban hutang yang masih tersisa ke dana pensiun HKBP. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Epurus Pendeta Robinson Butar-Butar. Ulang tahun kelahiran Prado Dohot Ruas Pasaton. Selamat ulang tahun Tu Ruas Ni Huriata, nama ulang tahun di Bagasan Samenggion. Hidup Hatta di Bata, Pinuji Maha di Bata, Amani Tuhatta Yesus Kristus. Nang pas-pasu hontu hita ragam di pas-pasu pertondian cian Banua Gijang di Bagasan Kristus. Para pemangan terlampir, akapilian hamulition Dohot Nasing, Nasojinaha di Tringon, Taidema di Harotas acara nadong di Hitabe. Songoni mati ting di Uriata di Bagasan Samenggon, Tuata Mama Sumasu. Maredde hita sian bukwede nomor 656 ayat sada dohot udutna, uhut tapasahat pilihan sada A sada B di Bagasan Las Niroha. Yesus
Damen ide bata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima namang ramauti ate-ate lohot pikiran muna. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Turpuk jamita di minggu ta sadarion. Lohot topik kasih persaudaraan. Menatar surat di 2 Samuel Sada ayat 10 pitu sahat rori 20 pitu. Diadungi si David, si Saul doho si Jonathan. Tungi diaduk si David ma edde adungon manangisi si Saul doho si Jonathan anak nai. Laos didokon ikon azar honot todoi tu halak juda ede adung taringok tu sior idama tersurat doi di bagasa pustaha ni halak nabonar. Uele hamulion Israel nungamate tertulang hamu di atas niaka robiamu magoponai tung marragea nakka ulubalang. Unang niyan di pabua baritai dikat. Unang manyan di baritahod diak kaalaman ni Askalon. Asa unang marlas ni roha akka buru Filistim. Unang marulup-ulup akka buru ni halak perhulup. Hamuale duluk Gilboa say unang manyan adong nabur manetek tu hamu manang udan madabu manang hauma patumanaan edisido hadik dekan ni lubu-lubu ni akka ulu balang bulun lubu-lubu ni si Saul hirana so miniahan marhite-hite miak nasudung mulak niyan sior ni si Jonathan so martubol siyan mudar ni akka na marragean setabo-tabo ni akka ulu balang podang ni si Saul pedang dung mulak boti so martubul. O ale Saul dohot Jonathan akan hinaholongan jala hasudungan ni roha tagad dingolu nasida jala dihamatian nasida pedang sirang nasida. Dumoras dona sida sian pidong rajawali jala gumugo siya singa. Hamu ali buru Israel tatang si hamu masih Saul na marulusot tu hamu akka ulos surta na mabahan payamuna marjagar-jagar siya sere magoponay tung marragian akka ulubalang di tonga-tonga ni dotangan nung atung mati tertulang si Jonathan di atas robiami. Yali Jonathan ali anggia masay marsak rohaku pasari-sari panading mi tung hasudungan ni rohaku situtu doho lomado rohaku mida holong ni roham diau asa mida holong ni roha ni perempuan magoponai tung meragian akka ulubalang jalamago akka perho pas tuhamusun ini masana. Ihita kadongan sa persyaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus turpuhon ima holong na luar biasa ni si David tu si Saul do Jonathan nakpe si Saul dang lomorohana tu si David manang iri hati do alai yang go jiwa kepahlawanan, kebangsawanan, kenegarawanan ni si Daud, manak si David luar biasa. Mengadungi di mana dung mate marporang mangalo Filistim si Saul soninang si Jonathan. Lani di ita akka dongan sa persyaon perjulu taida majo cerita perjuangan perjalanan hidup bangsa Israel na dipimpin ni si Saul
sebelum si Samuel dona memimpin aledang sistem kerajaan, oleh sebagai hakim, panggonggomi, merangkap jabatan menjaga secara teokrasi debataro na memimpin. Alai di zaman ni hakim-hakimi nang harubui terpimpin bangsa Israel. Alani si Samuel lima nagabe perintis pionir manang merancang sistem kerajaan yang pertama. Ditotop pun ibana manang diurapi, dijakko, ditabalhon, disahkan, dilantik si Saul gabe raja pertama di Israel. Songojol biasa si Saul gurang do kelebihanna ali arong do kekuranganna. Malai anggo si David dak saingot pahurangan nai. Anggona di Zolmaon atinang seha hurangan nai do ingot. Kalau orang sudah meninggal mulu sogoro andang lawe. Adang lawa amu amang ay moding sianu na imadah na ale amu majo ina. So oni di masa ningguluna. Saya marsi gorgor do rohani sahalak molo arong alona. Kebitaring tiba bisa ada cerita di huta. Molo berbeda di huta kena martetangga atena. Dua anak konai terlibat. Kalau lawan anak nai tong marmeam tu jauh di tetanggai, nang lau tu si, alot tarina. Nah lucu maloro pananggani tetanggai, tori lobut, biang nisian. Dok korban akapapanan. Melucu na, alasai membara, ya teatena. Dok malu manuk ni alonai doro irabas ay manuk misya do nina. Dan akibe songoni. Alai idok natoras letong itu alot tarina gak bisa dendam mana. Apa dah ngarong hubungan na. Songoni do sifat ni jolma. Mula dipubuk dendam saya marsi gorgor do. Alani dung marporang si Saul, ibu anak-anak si Jonathan, Abinadab, Melkisua, Filistim, sarap marporang dotong si Daud, mangalo ala Amalek. Jadi dua musuh. Jadi masa porang ujui si Saul do anak konna, si Jonathan do si Abinadab, Melkisua, lao mangalo ala Filistim. Ibu besen catana perlengkapi sudah. Si Daud ibu pasukan nama halo Amalek ibu riban gudang musuh. Oleh si Daud monang mangalo Amalek anggo si Saul o si Jonathan Melkisua Abinadab mate mangalo Filistin mate parporangan do. Molo musuta mate las marwatanian. Alani dirokon dung hari ketiga arong masalah tentara si Gilboa mulak dengan luka-luka dengan compang-camping maboen jejamang ni si Saulon aro tahulu kerajaan ini do golang na. Pabuah tu si Daud nga mate be si Saul las marham. Ayo hajol mau nate. Malori do mate musuh balas maroha. Alani semangat do abe soni ma daunin na si Gilboa merdalan tu tempat tu Siklak tempat ni si Daud. Olah pabuahon bahwa Saul telah mati berperang. Emang nggak tahu lo lagi si Saul menghujamkan pedangnya ke jantungnya, alai
nang hotos lebih hosana disuruh mamuse talak tentara untuk menusuk kembali biar mati. Ale terbalik do hatani si Daud malah mengadungi di ban. Alania perjulu si Jonathan ale-alena kompak nak layana ronani. Ale di ko ibana do si Jonathan on he burjonna ile baju-bajuna ile podangna ile kohosna. Ayo amma sirang marale-ale lubian matian ina. Tangis mengadungi luar biasa. Mengadungi ban. Masa ikut tadi kono mau Jonathan ya dungi mana si Saul si matuana dui mana luar biasa dia berpikir ke depan berpikir negarawan nasional jadi diajak sudah akar hati berkabung jadi didok Saul ini adalah seorang pahlawan besar bahkan setaraf dengan Joshua, Gideon, Simpson dan Deborah, tokoh nasional Israel. Unang lupa hamu di perjuangan na, dipilih debatai bana, bado hita dijaga do hita na salilingon, lihat do ka kesejahteraan, dia ka perempuan, Amma didok si David. Diajak berjiwa besar. Diajak berjiwa negarawan, bangsawan, kesatria, patriot, pejuang. Bakat tohonan si Saul na dilihat debata. Itu sangat hormat si Saul. Jadi mengalahkan sudena ancaman, ya diancam si Saul di mana mau dibunuh, dibenci, dihujat, alai dia selalu menghormati. Bakat tiki mersai si Saul di mana bermain musik kecapi supaya sembuh dari kerasukan setan. Oma tema kasih persaudaraan itu sangat indah. Parhamaranggio di Bakasa Kolong. Jangan putus hubungan hal-hal kecil karena ada hal besar masa depan. Oma kisah Saul dok si Daud. Kalau ada yang meninggal tokoh kita jangan ingat kelemahan keburukannya, tapi ingatlah jasa-jasanya. Nak penyana tenang. Amang malu mati sahalak, malu bini giro, medok kata, jarang di roh kahananya teh, kahuran nih. Anggotik mangulu amat tahun, neburjuan on inna. Tokoh gereja doon, tokoh masyarakat doon, penyumbang doon, napistar doon, neburju doon, ditiru ala Batak Kristen do. Ale naing manan murni dari hati yang terdalam. Unang olah kata teh. Ne berjuang nun ale keluar sana carai. Atuh manan. Urang tutuk kahurangan na. Ale yang si Daud dia sangat menghormati dan memberikan gelar pahlawan nasional Saul. Bahkan dia menangis dari hati yang terdalam dan mengingat bahwa Saul adalah yang diurapi dipilih Tuhan, tokoh Israel yang memberikan kesejahteraan, menjaga. Dia mengingat terus Saul, dia melupakan ancaman-ancaman itu. Dan Daud tidak pernah si Saul ingin mati. Bahyado dirabuido mana membuat, tapi dia tidak mau karena itu adalah pilihan Tuhan, dia tidak mau. Malah sebaliknya Daud mengangkat Saul sebagai pahlawan tertinggi, pejuang tertinggi. Songoni do na pinatuban yang kepemimpin di negara mularong pahlawan, di bawah gawe gelar pahlawan nasional. Songoni menang di gereja, aka penatua-penatua, aka pendeta-pendeta, ya harus diangkat dia sebagai tokoh gereja, pahlawan berjuang untuk memberitakan Injil. Jangan hujat dia, jangan hina, tapi ingatlah pelayanan-pelayanannya, kebaikannya dan doa-doanya dan perjuangannya. Madonna masa di kejadian si Daud tidak pernah membuka aib mertuanya,
tidak pernah membuka aib rajanya, pimpinannya, tidak pernah membuka aib saudaranya, karena dia menganggap aib pemimpinnya adalah aib dia sendiri. Kekurangan saudara kita adalah kekurangan kita juga. Di zaman Sonarion mulai menipis penghormatan kepada pemimpin, dan berita-berita koran yang banyak putus hubungan baik kepada orang tua, kepada anak, bahkan kelompok-kelompok partai hanya mementingkan partainya dan tidak menghormati, tapi banyak mengajak menyindir lawan politiknya. Hal yang Daud murni waktu Saul hidup, dia mengusir roh jahat dengan kecapinya. Dia selalu hormat dan patuh kepada Saul, walaupun pimpinannya itu jahat. Tetapi Daud menjalin hubungan dengan Jonathan sangat dekat, sangat akrab. Dia mengingat semua kebaikan-kebaikan Jonathan. Dan waktu meninggal Saul, dia jemput sendiri mayatnya. Ometong. Yang gua halo balok mesin nak kata. Ale dibawa arak-arakan kerajaan untuk menjemput mayat Saul, Jonathan, Melkisua dan Abinadab. Persahabatan yang cukup baik, persaudaraan ipar, mertua, buido songoniaka hitaon menghormati, mengingat jasa-jasa, pelayanan-pelayanan. Buido kita mengangkat pimpinata sederajat dengan tokoh-tokoh nasional, pejuang-pejuang. Itu surah Ibrani 10 tolu. Itu taatilah pemimpin-pemimpinmu dan tunduklah kepada mereka, sebab mereka berjaga-jaga atas jiwamu sebagai orang-orang yang harus bertanggung jawab atasmu. Nama jaga ho, nama ngajari ho, nama naya koko, na bertanggung jawab tu ho. Manang abangmu bi, manang mabatuam, wasa lupa, pamilim, maliako ngulu, tumpangan, makan, loro tu Jakartaon mangarato, lupa doho jaka, alan haurangan na sautiki, kalau tu lupa deh. Awalan na negatif na ingot, aliang goka bantuan na materi, semangat, waktu, pikiran dia lupa. Alani ido si Daud mengangkat Mephiboset, anak Saul yang tinggal satu orang yang cacat. Ala sudah marporang ala na cacat Mephiboset diajak lagi ke istana untuk bergabung. Makan bersama dan satu meja bersama untuk mengingat kebaikan saudaranya, dongan na sahabat na Jonathan dan mertuanya Saul. Tidak pernah dendam. Apa di hati hai namasa harus dibunuh semua keturunan, tetapi Daud tidak, kami mengangkat. Yesus adalah pemimpin yang jauh lebih tinggi dari Saul yang harus pantas kita hormati. Para rasul-rasul, para yang mati martir, tokoh-tokoh Alkitab yang harus kita hormati. Para pendeta, para sintua, para jemaat Kristen yang melayani berjuang, harus kita angkat derajatnya sebagai pahlawan. Manang na apegi, ang na song leader pe, mang na pemusik pe, mang multimedia, sound system, itu adalah pahlawan-pahlawan yang harus kita angkat derajatnya sebagai pejuang-pejuang. Bukan hanya karena istri Daud, putri Saul, si Michal, dibuat nama malaikat, tetapi murni dia menghormati bahwa Saul adalah pernah menjadi raja Israel. Walaupun ada yang membawa gelang do jejamang ni si Sauli, bukan dia senang kematian Saul, malah dia menampar yang membawa itu, bahkan membunuhnya, karena dia salah tafsir bahwa Daud senang dengan kematian Saul. Ripulas rohani si Daud dihamatin si Saul, itu yang membuat emosi dan marah dia, maka dia membunuh kembali tentara yang membawa gelang dan jejamang. Aduh dihita kadongan sapur syaun jamita yang luar biasa, diajak kita berjiwa besar,
Dari orang domor ding rasta tengok maka jasa-jasa nih dokter penjahitan. Nong hakurangan ini tapi ingatlah jasa-jasanya, bantuannya, pengorbanannya kepada gereja ini. Amma renungan firman Tuhan di minggu ta sadarion. Amin. Bertanggung kita. Oleh hati Tuhan disungkuli kami di menghormati pemimpin-pemimpin khususnya gereja, pejuang-pejuang gereja, mati martir, doa pelayan-pelayan gereja satu sadarion. Diganup secara khusus HKBP. Subuh hukum hari berseda-seda. Isudi segmen pelayanan, mana organis, mana song leader, multimedia, sound system, perhalado, ambil layani tanpa pamrih, pendeta yang melayani. Songon si Daud mengangkat harkat Jonathan, Saul, Abinadab, Melkisua sebagai pahlawan besar di Israel. Dan diajak berkabung dia ke kematian pejuang-pejuang. Renungan di Hami sahingot tami aka pahlawan-pahlawan pejuang gereja khususnya di Mampang Perapatanon aka orang tua lansia mulai membuka gereja, mendirikan gereja dari nol, memberikan waktu, pikiran, uang nungalam metua na sida tang yang nami akana sehat dope salam tu sehat na keluarga ni dokter penjahitan kami berdoa untuk kiranya Tuhan menghibur dan menguatkan bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dihitau bungu pilihan. Aku mampeliata. Alih bata amanami na di benogijang odo hararoan ni salhut sileleo naringgan do nasa uliwasa na malutus. Upasatami masya na nilahon mi tuhami pilihan nami tuho. Sajala may gabi wap na khusus di jolom. Asupasa may jala ramauti asa para siya kami pilihanon. Patibulon harajam di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tadim. Wasalam tadahami gorang ni silelon mi tuhami. Wasalam gergir hai mantok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benokijang sa pinarbadia maguarmo. Sa Roma harazaonmo,
Sesaut malomani roham di banu tongon son na di banu gijang. Leon matuhami selerion hanguluan siapa. Sesama dosanami som panesanami di dosa ni doang namar dosa Tuhan. Ano kami tugio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaron madamena tu tadim. Amin. Shalom.